Assalamualaikum, Bal. Waalaikumsalam. Weh, Madon. Ado lokak apo, Don? Katek, main bae, Bal. Ai, Don, rumah aku ni katek apo-apo, Don. Ah, kau ni cak tamu jauh be aku ni. Rumah kito ni sekilan, Bal. Iyo jugo, eh. Aku jingok kulkas dulu, eh, ado apo. Kau duduk dulu, Don. Oke, oke. Don, nah, Don, ado buah naga dah, Don. Makan ni, Don. Ai, repot-repot, Bal, laju lemak aku. Ndak apo, makan lah, weh. Makan aku lah. Iyo. Makan. Rata-rata kelompok dari distribusi frekuensi. Bal, aku balik dulu, eh. Suruh nyai aku beli belau nah. Yo, hati-hati, Don. Alhamdulillah, kelar jugo. Astaga, habis. Ui, pantes cepet balik si Madon ini. Selontok, selontok. Nyai, belau aku taruh pocok meja, eh. Apo kencing aku anu merah, eh? Ah, Lego, aku tadi, ah, kunci mana? Oh, gilo, Gong. Bagus kan, Gong? Tunggu, Gong, eh. Nah, ngoter, Gong. Dapet ini, Gong. Ai, dah. Duo ekok ni, Gong. Ai, ngoter nah. Asik. Ngoter, cuy. Cil. Ngapa, Don? Aku nak ngomong, Cil. Ngomong apo, Don? Aku nak ngomong serius, Cil. Ah. Nah, pegang, Gong. Makasih, eh. Ngomong apo, Don? Ado apo, Don? Kau kan sahabat aku, Cil. Tolong jagoi barang-barang aku, Cil. Kau nak ke mano? Aku nak pergi jauh, Cil. Oh iyo, sikok lagi, Cil. Kau jagoi motor aku jugo, Cil. Don! Nak ke mano kau, Don? Bal! Maafi aku, Bal, kalu aku ado salah samo kau, Bal. Oi, Don, ngapo tibo-tibo ngomong cak ini kau ni, Don? Caknyo aku dak lamo lagi, Bal. Eh, kau ni jangan ngomong basing-basing, Don. Kau ngapo? Kau sakit? Ngapo, Don? Jangan cak itu, Don. Ngapo kau tu ngomong? Aku ado penyakit yang kencing darah, Bal. Kalu pola makan kau dak sehat, Don. Kau terakhir makan apo? Pagi tadi aku makan nasi gemuk. Siangnyo makan telok dadar. Eh, bukannyo kau kemaren makan buah nago dak sih? Nah, samo itu jugo. Nah, itulah penyebab kau kencing merah tu. Buah nago tu kan warnonyo agak merah. Nah, itulah yang nyebab kau kencing merah. Aku udah 3 minggu ini kencing merah gara-gara buah nago itu. Tapi aku jingok di Google, itu penyakit bahayo, Bal. Kanker ganas. Kau ni men sakit tu tanyo dokter, Don, bukan tanyo Google. Men kau dak percayo, ke dokter nah aku sekarang. Ya sudah, Bal, aku percayo samo kau. Makasih, aku balik dulu, eh. Ya. Dek, motor, Dek. Bagus, Dek, motornyo, Dek. Aman, Kak, eh? Aman pokoknyo. Dulu motor aku. TF langsung masuk, eh? Sudah masuk, aman, Kak. Oh, iya. Ya, balik dulu, eh. Ya, hati-hati, Kak. Jalan. Lah, ngapo dipake wong motor aku? Cil, ngapo motor aku pake wong? Ku jual, Don. Ngapo kau jual? Kau kan ngasih aku. Jadi ku jual. Aku nak beli kursi gaming. Dingin kian kau ni. Ai, dak turun dio nah, mati. Eh, motor aku! Motor aku! Scene 1B, shoot 1, take 1. Diam, adik-adik. And action. Nah, Don, ado buah naga ni, Don. Makan ni, Don. Ah, merah putih kan, lalu lemak aku. Maka lemak. Cut, cut. Ah, kan, Don, makan kan. Mano, Pik? Cas, Pik. Yuk. Cut. Ai, madeng. Ah, bagus itu. Kampretnya. Pacaknya, pacaknya ampai itu. Salah gigi merah. Kan gigi. Oi, Ging, kau terakhir makan apo? Aku pagi tadi makan nasi goreng wak ibu. Terus siang tadi. Dio ngagak i. Dio ngagak iki lah, buat tahan aja. Idak, itu ini deh. Aneh. Playback, playback. Improve. Kau terakhir makan apo? Pagi tadi aku makan nasi gemuk wak ibu. Siangnyo lada gulung. Apo dio itu? Aduh, sorry. Ah, gila improve-nya. Kau makan apo tadi terakhir? Pagi tadi makan nasi gemuk. Siang makan nasi 10 ribuan. Ai, dah, nggak usah tahu lah. Kau dah senyum aku. Pacak lah. Terus. Tidak kan. Dah, kau tu jede jugo rainyo. Aku makan nasi gemuk. Siangnyo dak makan, dak masak ibu aku. Nah, kau. Itu apo lagi? Woi, jangan cak itu, Don, Don. Ngapo ngomong, Don? Waduh, penyakit pula kencing manis, Bang. Kencing manis. Kencing. Aku penyakit kencing darah, Bang. Ngapa ketawa? Ui, dak ado ngomong, Don. Nangis bae. Iyo, dio nyo ngomong dulu. Tapi kau jugo dak boleh, Bang. Penyakit, Bang, penyakit bahayo. Kayak kanker prostat. Aku dan lain-lainnyo nah. Noh, men kau dak cayo. Wrap, it's wrap, it's wrap, it's wrap, it's wrap. It's wrap, it's wrap, beres, beres, it's wrap. Teh, mari, Mas. Misi teh. Mari, Mas. Segar sari. Yuk, langsung masuk istirahatnyo. It's a wrap, Abisal, it's a wrap. It's a wrap, it's a wrap, Abisal.